Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programasında büün dä sizi selemneeriz. İsteerim sölemää, ani musaafirimiz şansora studiyamızda, hem teklif ederiz büün dä bizimnän birliktä olasınız, çünkü çok önemli herbir yaşayana deyni programamız büün adêr olmaa. Hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä olasınız. Bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza döndüynän bän sizi tanıştıracam bizim musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı seyircilär, Hederlez ayın 14-ündä 1998-inci yılda gagauzların istoriyasında gerçektän büük bir olay oldu. Olay, angısınınnan baalı bütün yaşamamız bu yılların süresindä, çünkü kabledildi Gagauziyanın temel kanonu, ulojeniyası. Bu kanon büündän büün olêr temel hepsi o proţeslerä hem hepsi o kanonnara, angıları büün kabledilerlär hem angıları büün gerçekleştirilerlär Gagauziyanın yaşamasını ekonomika, politika, cümnä tarafından hem başka uurlardan. Elbetki, zor bir dönemdän o zaman halkımız geçti. Zordu mu, kolaydı mı, şindi annadacek bizim musaafirimiz. Musaafirliktä bizdä büün bulunêr Gagauziyanın Halk Topluşun ilk çaarışın öndercisi Pötr Mihayloviç Paşalı. Pötr Mihayloviç, saa ol, isteerim sölemää sizä, ani büün geldiniz, genä açtınız kapumuzı, hem, elbetki, hoş geldiniz isteerim sölemää sizä. Hoş bulduk. Bän havezlän açêrım sizin kapunuzu. Da çaardıynan gelerim. A geldiynän dä, nicä deerlär, lääzım sölemää te işleri, angılarını bekleer bizim sesleyicilär. Pötr Mihayloviç, bu data istoriyamızda gerçektän en önemli, var nicä sölemää, ani dataların birisi. Çünkü, nicä dä söledim biraz öncä, bu kanonun verdi kolaylık. Bundan sora hepsi o kanonnar, angıları kabledildilär hem büündän büün kabledilerlär, onnarın temeli bulunêr burada, bu temel kanonda, ulojeniyada. Büün isteerim biraz istoriya için lafedelim, çünkü insannar lääzım bilsinnär istoriyayı ilk insannardan, sizlerdän, çünkü siz bulundunuz bu işletmenin temelindä. Nesoy başladılar işlär, hem kim bulunardı, kim kaldırdı bu soruşu en ilkin, ani lääzım gagauzlarda olsun ulojeniya, temel kanon? Çünkü isteerim sölemää, ani ulojeniya taa yokkana vardı, şansora kabledildiydi Gagauziya maasuz hak statusu kanonu. Ulojeniya, rusça deerlär konstituţiya, o kanonnarın kanonu. Kanon, temeli kanonnarın, hepsi kanonnarın kanonu. Diil sade temeli, o duvarları da. Şindi yine Gagauziyanın kanonu, ani kabledildi o zaman ilkin avgust, bu kıran ayın 23-ündä, 1994-tä. O kanonda var 27 statya. A bizim temel kanonumuzda biz onu genişlettik. Da oldu 100-dän zeedä statya. Naşı o statyalar, ne için lääzım olsun taa zeedä statya? Neçin deyni, insanın yaşaması hertürlü döner, hertürlü olêr, nicä deer, sobıtiyalar, faktura olêr hertürlü dünnedä, diişikliklär. O için lääzım yazmaa kanonda hem kulturayı da, hem bilimi dä, hem eğitimi dä, hem kuvetleri dä, nicä gagauzlar lääzım götürsünnär kendini bu dünnedä. İlkin nicä düşünsünnär bu halkı kuvetlär, hem dä nicä onnar lääzım lafetsinnär Kişinövlan, Moskvaylan, Vaşingtonnan, Ankaraylan, Buharestlän, kiminnän dä olmasa. O örnek. O örnää görä lääzım kurulsun başka kanonnar. Taa küçük statusta kanonnar. Da bän şükür ederim Allaha, ani bizim halkta bölä kanon var. Zerä halk temel kanonsuz, bölä konstituţiyasız, o halk, nicä deerlär, fukaarä. Var nicä demää. Ona naşey etişmeer. Naşey da diil yazılı. Te nicä Bibliyada var. Bibliyayı yazmışlar 2000 yıl geeri. Da orada hertürlü işlär gösteriler. Nicä lääzım dua etmää, nicä lääzım uşak büütmää, nicä lääzım topraa işlemää, nicä lääzım suyu korumaa. Hepsini. Te burada da ölä. Burada da ölä lääzım olsun. Da ozaman, açan 95-tä biz olduk deputat, okuduk hepsini, te o 27 statyayı da, birisindä onnarın yazılıydı, ani Gagauziyanın var, nicä deerlär, hakı kabletmää kendi temel kanonunu. Bän yaptım bir, ozaman, nicä deerlär, meclis başkanı işlärdim. Kurduk bir komissiya, da o komissiyada girdi hertürlü, nicä deerlär, sferalardan insan. Deputatlar da vardı orada, vardı popazlar da, vardı vraçlar da, vardı pedagoglar da. Da toplandık da biz konuştuk birkaç sıra, nicä koyacez bizim bu işimizi. Ama komissiya çok olêr. Ozaman da, açan toplandı o 30 kişi insan, gördüm, ani hepsindän fayda olmayacek. Da biz ayırdık bir ekspertnıy sovet. Nicä deerlär, te o adamnarı, dokuz kişi, 10 kişi, angıları ani becerer yazmaa kanon. Var annaması, ne o kanon. Da ona görä adım-adım, adım-adım, yavaş-yavaş biz hazırladık. Açan hazırladık, bän aldım koltuuma o kiyatları, o papkayı da gittim Kişinöva, gittim parlamenta. Gittim ministerstvoya, bu hukuk, Министерство юстиции. Orada ministrlän buluştum, burada buluştum. Ozaman işlärdi, neysä, Moţman. Председатель парламента Dmitriy Georgiç. Oturduk, adamnan lafettik, dedi, islää, yazılı, yapın. Sizin, nicä deerlär, bakışınıza görä. Da biz danıştık yuristlerä. Yuristlär Strasburgtan, Evropa Birliindän bizä karşı çıktılar. Dedilär, yardım olacek bizdän. Yuristlär Amerikadan, Американская ассоциация адвокатов. Bizim yuristlär gagauzlarda, Gagauziyadan çıkma var. Lebedev Valeriy Yuvenalyeviç, var Sidorov, var başka adamnar, kim ani, angıları ani bu işi bilerlär. Da onnar da katıldılar da biz yavaş-yavaş, yavaş-yavaş hazırladık ilk variantı. Da bän onu yolladım Evropaya, hem yolladım Kişinöva. Orada biz biraz genişlettiydik bizim statusumuzu. Bu işi beenmedilär. Orada da, burada da. Dedilär, siz çıkêrsınız, sizin hem, neysä, büük kanonun graniţalarını çıkêrsınız. Siz çıkêrsınız Moldova Konstituţiyanın graniţalarından. Büük kanon dediniz, da istärdim sormaa, Moldova Konstituţiyası için mi söledilär? Bän dedim, islää, biz onu birazcık daraltacez, da, daraltacez. O açan pek dar, onu isteerlär taa daraltmaa. Açan o pek büük, var ne yanı küçültmää. Biz ölä sayıkladık. Da ölä dä oldu, Bir strategiya. Ölä dä oldu. Da biz açan ikinci variantı hazırladık, ozaman açıkladık, biz onu çevirdik gagauz dilinä, sora çevirdilär angliz dilinä, yolladık hem Evropaya, baktılar orada. Da beendilär, ama dedilär, bizä lääzım yarım yıl onu biraz örselemää, nicä deerlär, bakmaa herbir taraftan. Var, bak, международное законодательство da, diil sade bizim burada Moldovanın içindä. Da zor oldu, çeketti gelmää bizä emisarlar Kişinövdan, ne lääzım sizä bu kanon, diil lääzım, brakın onu, debeştirmeyin insanı, sizin naşı yok mu işiniz mi? Kabledin başka kanonnarı, te koyunnar gezer kırlarda, lesopolosaları bozêrlar, te bu iş için çıkarın, taa naşey orada, ekologiya. Bän dedim, biz koyduk neetimizä, bän председатель комиссии, bän bu işi bitkiyädän lääzım götüreyim. Da benim yardımcım Bejan İvan Alekseeviç, o, nicä deerlär, moldovanca bilärdi adam, raametli oldu, topracıı ilin olsun. Sora bu yuristlär, ani Kişinövdan, da biz burada Stoyanoglu Aleksandr Dmitriç işlärdik barabar, Çeban İvan İvanoviç. Açan bän gördüm, ani taa lääzım ekspert bizä, biz aradık da bulduk Avstriyada bir adam. Adı Mihail Gaystlinger. O специалист по конституционному праву. Ne soy buldunuz siz onu 98-inci, 97-nci, 98-inci yıllarda? Bulduk, bulduk. Biz o yıllar, Dyakov sora oldu açan председатель парламента, Dmitriy Georgieviç. O aldıydı beni, Varbanı, Stepan Afanasyeviç rektoru, hem dä taa bir adamı, bir руководители dä biz gittiydik Flensburga, var Almaniyanın kuzey tarafında Европейский центр по делам национальных меньшинств. Da orada bir seminar yaptıydı onnar, da biz tanıştıydık te bu Mihail Gayslingerlän orada. O bizä islää yardım etti. O грамотный adam, biler, bilgici, hem dä hukuk kaavi. Da te bilä, biz, deerlär, hepsini yok nicä annatmaa, ne problemalarlan biz karşı geldik o yıllar. Ama hem büük iş te o, ani biz o işi başardık, biz o işi getirdik te o uura, ani onu tanıdılar da o kanonu kablettilär hem Kişinövda, hem Strasburgda, hem Veneţiyada, hem dä bizim deputatlar, o zaman 28 kişi, kaldırdılar ellerini da biz onu kablettik. Pötr Mihayloviç, biz öteyä dooru götürecez lafımızı. Bän isteerim okumaa bu adları, angıları bulunêrlar avtorların arasında. Bu sizin kiyadınızda, siz bunu açıkladınız. Da, bän benim kiyadımda, monografiyada yazdım. Paşalı Pötr, Bijan İvan, Gayslinger Mihail, Lebedev Valeriy, Ungureanu İon, Sidorov Mihail, Stoyanoglu Aleksandr, Karakaş İlya, Çeban İvan. Dokuz kişi mi? Dokuz kişi, bunnar baş avtorlar, angıları en çok kuvet koydular, ani bu kanon, şükür, ani arasında var insannar, angıları taa saalıkta, ayakta da bizä annadêrlar bu istoriya olaylarını, çünkü bunnar pek önemli. Üçü raametli oldu. Toprakları ilin olsun. Pötr Mihayloviç, bän isteerim sölemää, ani hazırlanarkan programaya bän, elbetki, aradım informaţiya, hem çok erlerdä karşı geldim bölä bir informaţiyaylan, ani o zamannar açan işledilärmiş bu kanon, gidärmiş laf yapmaa referendum. Hem Halk Topluşunun oturuşlarının birisindä kär seçilmiş karar da, angı gün geçecek bu referendum, ama yok, bulamadım informaţiya, geçti mi referendum, geçmedi mi. Ne bizim arhivlerimizdä var, ne dä internet sayfalarında, kiyatlarda bir erdä yok, ani haliz oldu mu, olmadı mı bu referendum. Var karar, ani martın 22-sindä 1998-indä lääzımmış geçsin bu referendum, ama oldu mu, olmadı mı, annadınız? Hem neçin sizin bakışınıza görä lääzımdı ya da diildi lääzım geçirilsin bu referendum? Bizim komissiyada hem dä Halk Topluşunda o vakıtta ölä akıla geldik, ani taa islää olacek, eer ulojeniyayı kabledelim referendumda. Ani bütün halk seçsin bu kanonu. Ama o vakıtlar bizim bücet birazçık taa küçücüktü. Taa küçüktü. Da yoktu nicä para daatmaa o yanına, bu yanına. İstediynän vardı nicä bulmaa para, o diil büük para, ama Kişinövdan geldi bizä haber, çaardı bizi o zaman cumhurbaşkanı. Da oturduk, Georgiy Dmitriç Tabunşçik, bän, oradan premyer-ministr hem dä cumhurbaşkanı, oturduk da lafettik, ne türlü yapmaa da olsun gözäl. Onnar bilärdilär, ani ikinci variant, bizim temel kanonumuz geçti Veneţiyadan komissiyayı. Orada 80 kişi, yuristlär bütün dünnedän kaldırdılar ellerini, dedilär, bu islää kanon. Strasburgtan geçti. Burada Minjust verdi reţenziya, ani islää. Varınca olsun. Parlamenttän, pravitelstvodan da vardı. Da cumhurbaşkanı Luçinskiy sordu: lääzım mı sizä bu referendum şindi para harcamaa? Siz onu ölä dä bölä dä kabledeceniz, o sizin kanonunuz. Biz sora karışmêêrız. Bän o zaman dedim, ani gelecek vakıtta çekeceniz karışmaa. Yok, dedi, karışmayacek kimsey. O sizin kanonunuz, местный закон. Georg Dmitriçä baktık, durduk, lafettik taa orada. Da, Georg Dmitriç Tabunşçik. Tabunşçik, da, bizim başkan. Da ozaman ölä akıla geldik, ani debeştirmemää, zerä Kişinövda da vardı ölä grupalar, vardı ölä partiyalar, ani hepsi bakardılar, nicä gagauzları dalamaa. Da biz ozaman dedik ölä, biz kablederiz bu kanonu kendimiz. Bizim var polnomoçiyalarımız bu iş için. A siz bu kanona diimeersiniz. Diimeersiniz. Neçin deyni, ani orada bizim yaşamamız yazılı. Nicä lääzım Gagauziya ilerlesin, gitsin ileri. Var Konstituţiya Respubliki Moldova. Onu hepsimiz kullanêrız, onu sayêrız. A siz dä sayın bizim Konstituţiyayı. Da diimeyin ona. Da ölä dedilär, tamam. Biz bir şey protokol yazmadık bu iş için, ama kanona, bana kalsa, bir 25 yıl diimedilär. Ama geldi vakıt da deputatların, neysä, statusunu bu temel kanondan çıkardılar. Suda verdilär. Da, nu, deyecez, ani diil kär büük statya. Ama bir kerecik yaptılar popıtka onu dalamaa. Dürtmää. Dürtmää. Şindi, afedin, keseyim lafınızı. Orada var te o punkt, angısı, ani bizi, nicä deerlär, tutêr büündän büün. Статья 1, пункт 4, ani Gagauziyanın var hakı, Moldova kaybelärsä nicä devlet, biz lääzım enidän referendum yapalım da bakalım nereyi, ne yapmaa ileri dooru. Ne yapmaa ileri dooru, nicä sürtecek, nicä işleyecek, nicä yaşayacek gagauzlar, Gagauziya. Pötr Mihayloviç, biz büün ulojeniyä için sizinnän gagauzça lafederiz, da bän yok nicä nışannamayım, ani ulojeniyä çevirili ilk bukvasından son ţifrasına kadar. Dooru. Gagauz dilinä. Bu uurda da çok büük iş yapıldı. Çünkü orada gerçektän var zor terminnär. Da kim o zamannar 98-inci, 97-nci, 98-inci yılda çalıştı bu uurda? Ozaman bu işi yaptı, o zor iş. Gerçektän. Terminologiya, юридический terminologiya, şindi var sözlüklär, şindi çıktı razgovorniklär, te bizim rektor da, neysä, bilim adamnarı, kimi lingvistlär bu işi yaptılar. Ama ozaman yoktu. Ozaman, saa olsun, Lidiya Konstantinovna Baurçulu, büündän büün insan bizim aramızda. O aldı da, o çekti bu işi. Onun yanında adamıydı Afanasiy Baurçulu. Baurçulu, o da adam yurist, o bu işleri bilärdi. Onun vardı kendi bir küçük slovarcıı. Kırmızı kaplı. Onu çıkardı da, kırmızı, aha, ölä kaplı. Da onnar bu işi yaptılar. Bän bin kerä onnara saa ol deerim, ani ozaman onnar bizi kurtardılar. Neçin deyni, lääzımdı gazetaya hem rusça vermää, hem dä gagauz dilindä vermää, hem dä Evropaya lääzımdı anglizçä vermää. Da rumunca da sora çevirildi. İngiliz tarafını angısı, kim yaptı? İngiliz tarafını, vardı bizdä bir insan, vardı bir, neysä, te unuttum onun adını, o insanın. O burada vardı, işlärdi из Корпуса мира bir amerikanец. Da o evlendiydi burada Komratta o insana, bizim o annadı. Onnar ikisi neysä çevirdiydilär ingliz dilinä. İngiliz dilinä. Zerä sora sıra geldi, açan bän 97-dä gittim Amerikaya, orada baktırdım, Ассоциация американских адвокатов vardı. Bizim kanonu onnar da verdilär reţenziya. Da onnara lääzımdı vermää hazırı ingliz dilindä. Da uydu, ani te o Amerikadan geldi o genç çocuk da karısınnan bilä onnar çevirdilär. Yardımcı oldular çevirmää ingliz dilinä. Büündän büün bizdä dört dildä, anglizça, rumunca, gagauzça, rusça var. bizim uvajeniyamız. Pötr Mihayloviç, genä dönerim o kaynaklara, angılarınnan bän karşı geldim programaya hazırlanarkan. Bu kanon proektini işledärkän gerçektän çok konferenţiyalar geçmişlär. Ama onnarın taa çoyu geçmiş diil Moldovada, diil Gagauziyada, ama aşırı devletlerdä, Almaniya, İtaliyada, türlü-türlü devletlerdä. Orada sizä kapuları nesoy açardılar, nesoy kabledärdilär sizi hem nesoy siz o yabancı dilli, yabancı kulturalı insannara annadabildiniz, kimsiniz siz hem ne isteersiniz siz onnardan? Dooru söleersiniz, ani Amerikada bizdä oldu bir konferenţiya bu kanon için. Veneţiyada sıra geldi iki kerä gitmää İtaliyaya. Orada Венецианский комиссия. Strasburgda Совет Европы yaptıydı, onnar bizä destek verdiydilär. Hem dä Европейский центр по делам национальных меньшинств Flensburgda, o zaman vardı bir adam, işlärdi, Ştefan Trebst. O sıkça gelärdi buri Komrada. Da biz onnan, neysä, daima buluşardık da. Annaşıp da, bilersiniz mi, diplomatiyasız olmêêr bölä işlär. Burada lääzım, ne anda lääzım susmaa, ne anda lääzım sölemää, bu işleri lääzım becermää. Başka türlü yok nicä. Hem sevdirmää lääzım kendini. Sevdirmää. Adamı lääzım dooru karşılamaa. Nicä bizdä musaafirin açan var, musaafiri yapêrsın, hep hemslääni onun önünä koyêrsın. Hem dä ii laflan. Da ölä adım-adım onnar açan gördülär, ani burada var kiminnän lafetmää, var kiminnän konuşmaa, var kiminnän iş yapmaa, da göstermää, ani kabledip bu kanonu, olup bu kanon Gagauziyada, zenginnener diil sade Gagauziya, Moldovada da. Onnara da başka türlü bakêrlar. Zerä herbir devlettä var türlü-türlü partiyalar, terbelär çekerlär, var yanına, bu yanına. A burada açan var annaşmak, burada açan var kiminnän yazmaa dooru işleri, ozaman açılêr kapular. Ozaman bulunêr para da, ozaman yardım da geler, hepsi naş lääzım. Da ölä biz, deerim, 1,5 yıl işledik bu kanonu kabledincek, o diil 1,5 ay. Ama yaptıydık ölä, ani hepsi kim, ani katıldı bu işä, onnar sora şükür ettilär, ani bu iş bitti da bizim var naş gösterelim, koyalım masa üstünä. Hem kullanalım. Hem kullanêrız. Alalım esaba, hem kullanalım. Vakıtlar geçer, a bu kanona seçimnerdä her kerä açêrlar, bakêrlar. Sora başka statyaları. Bizdä var bir yannışlık. Bizdä bizim deputatlar taa sıkça baksalar bu kanona, taa islää gidecek işlär dä. Konstituţiya. Pötr Mihayloviç, bän taa bir kerä isteerim sizä sölemää saa olasınız, ani büün geldiniz studiyamıza. İsteerim sölemää, ani kanon kabledildi Halk Topluşundan hederlez ayın 14-ündä 1998-inci yılda, kerez ayın 5-indä 1998-inci yılda o imzalandı Gagauziyanın o zamankı başkanınnan Georgiy Dmitriyeviç Tabunşçiklän, da o zamandan beeri bu kanon çalışêr hem başarılı kullanılêr Gagauziyanın hem deputatlarınnan, hem başka devlet strukturalarınnan, hem isteerim sölemää, ani biz dä jurnalistlär pek sıkça danışêrız bu kanona, gerçeklärkän kendi işimizi hem hazırlanarkan, elbetki, programalara. Pötr Mihayloviç, bän isteerim sizä sölemää saa olasınız, ani siz herzaman gelersiniz, bizä açıklêêrsınız bu istoriya olaylarını. Nışannadık, ani bu dokuz kişinin arasında üçü şansora aramızda yok, geçindilär. Onuştan isteerim danışmaa hepsi gençlerä dä, kim siireder programamızı ayakta bulunarkan, bu adamnar, angıları bulunmuşlar bölä önemni istoriya olayların temelindä, biz lääzım onnarlan lafedelim, hem lääzım kaçırmayalım o vakıdı, açan biz var nicä onnardan göz-gözä lafederäk, oturarak karşı-karşıya işidelim bu istoriya olayların aslısını. Pötr Mihayloviç, bu iş için sizä isteerim saa ol sölemää. Saa olun siz dä. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda musaafir gibi bulundu Gagauziya Halk Topluşun ilk çaarışının öndercisi Pötr Mihayloviç Paşalı. Sizä dä deerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.